Hola amigas y amigos del canal, estamos una vez más en nuestro canal. Ya hemos crecido bastante y como ya vieron en el título vamos a invocar al paciente cero y a una sorpresa. Y tenemos que hacerlo de 2 pasos solamente. Lo voy a hacer yo en práctica y después me va a acompañar mi hermana que está aquí al ladito mío. ¡Saluda! Hola chicos. Es de pocas palabras a veces. Y bueno, pues vamos a empezar el juego. Nos metemos en Polus. Yo también espero verlo. Pero de verdad, es como que me va a dar miedo, de verdad. Ok. Lo primero que tenemos que hacer es irnos al baño. Para acá. De verdad que me va a dar miedo. Tenemos que escuchar 30 gotas. Ah, esperen, es que tengo todo esto sin nada. Ya va, petón. Aquí. La música no es necesaria. Que no escucho nada. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Esperen, vamos a reiniciar esto, de verdad. De verdad que tengo miedo. ¿Quieres hacerlo tú? No. Yo soy valiente. Lo puedo hacer solo. Ok. Salgamos de la partida. Perdón. Aquí en modo libre. Polus. ¿Estás lista? Claro, porque estás haciendo una partida y no estás lista para verlo, ¿no? Ay, miren, esta es una estrategia para que se escondan la roquita. Para que descubran al impostor cuando mata ahí. Bueno, empecemos desde el principio. 30 gotas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hazlo tu hermana.
Quédate 30 segundos en este postecito. Cuéntalos y después te vas a cámaras. Ay, bueno, lo voy a hacer yo. Soy valiente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. No puedo. No puedo. ¿Qué no lo puedo hacer? No puedo verlo. Santiago, que es algo que tienes tiempo. Tienes razón. Díganme si lo ven en los comentarios. No, solamente es que no tengo que ver. Y él va a aparecer, creo. Bueno, fail. La primera. Para mí, no sé. Pero es como que hay que darle tiempo, ¿verdad? Hay que darle tiempo y después verlo. Bueno, ya volvemos para que vean el sorpresa. Ya volvemos. Ya volvimos. La segunda clase del paciente cero no la vamos a hacer. Díganme en los comentarios, por favor, si vieron al paciente cero. Yo no lo vi. Y bueno, pues llegó la hora de ver a el sorpresa. Lo decimos, Valeria. Wow. ¿Decir qué? El nombre ¿De quién? del otro, el sorpresa. Dilo. Los dos. En 3, 2, 1. Un no. Ok, pues. Esta tiene que ser en Mira HQ. Esta, así que estoy más tranquilo. Bueno. Nos tenemos que ir de aquí y nos tenemos que meter para acá. Ay, por cierto, sigan a Darcy Logan, que es el que me dio todo esto, pero yo ni siquiera sé quién es él. O sea, empecé a ver hace poco y le aparecieron. Y bueno, pues solo creo que vean cómo es. Ok, tenemos que esperar 16 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 y 16. Ahora nos tenemos que ir y nos tenemos que poner 16 segundos aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 y 16. Supuestamente esto es en lanzamientos, que ahí debe aparecer. Mira, doña Tina, ponme en lanzamientos aquí. ¿Cómo? Que me pongas en lanzamientos. Yo no sé dónde está el lanzamiento. Aquí.
Ay, ¿no? No, o sea, esta parte en la que comenzamos siempre. Y párate aquí, aquí. Aquí. Ahí. Supuestamente ahí va a aparecer el muñequito este. No. Es celeste. No aparece nadie. Mira para allá, porque cuando uno para de ver para acá es que sale un no. Ok. Bueno, pues. Ay, no, chamo, no hay nada. Bueno, aquí terminamos el video. No sé si les apareció, pero yo no estaba mirando nada. Vamos a esperar un ratico más, ¿ok? 5 minutos más. Pero no lo miremos, ¿ok? No miremos un no. Bueno, nada. Creo. Bueno, nos vemos en el siguiente video. Denle 5 likes para que mi mamá juegue por primera vez Among Us. ¿Ok? Y le vamos a hacer una broma. Y bueno, pues, chaito. Chaito, no. Ya acuérdense, suscríbanse y denle like para que mi mamá juegue Among Us por primera vez. Espero que este video tenga muchas visitas y perdón porque tarde tanto el video. Bueno, todos. Solamente es que yo soy nuevo, pues. Y yo no debo hacerlo así de largo. Bueno, pues espero que les vaya muy bien. Chao. Soy Craft. ¿Y tú? Doña Tina. Adiós. Es una hembra de pocas palabras. Bueno, chao.